La noticia dice así: en el marco del aniversario 14 de la promulgación de la Ley de Víctimas, el gobierno instaló la Comisión de Financiamiento que abre un camino real para garantizar asistencia y reparación integral de las víctimas del conflicto armado en nuestro país. Representantes de la Mesa Nacional de Víctimas, comunidades técnicas, gremios y entidades territoriales y el gobierno se reunieron este martes en el Congreso en torno al que consideraron como un hito en la reparación de las más de 9 millones de víctimas del conflicto armado en el país, la instalación de la Comisión de Financiamiento de la Ley de Víctimas y Restitución de Tierras.